Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, hunkuna iri kande araŋ se no mate kaŋ no boro ga hin te ga ni WhatsApp ko kuma foto barmay, wala binde application kulu kaŋ no ni ga ba. Ni ga ni foto barmay, ga ni foto dake, wala binde ni ma dake foto fo dumi kaŋ manti nda foto wo-din. Kulu da ni foto kaŋ i dake a boŋ, wala binde ni ma barmay, kaŋ ga naŋ borey ma si bay hala application no din no. Insha Allah, da day ni ga ba ni ma di mate no i ga te ga hayo wo te, ni ma iri gana wane video izo kaŋ iri kande araŋ se hunkuna ra. Ni ma iri gana kala day iri ma koy ga to video izo me, insha Allah, wo-din duma nga no iri kande araŋ se. Ni ma si day jaŋ day, ni ma kar subscribe, ni ma daŋ iri se mo kararrawa. Wo-din no ga naŋ da iri na video izo te day kay YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Ni ma si day jaŋ mo, ni ma daŋ iri se like, zama nga no ga iri video izo no gaabi kaŋ ga naŋ a ma koy boro boobo do YouTube ra. Da araŋ ma iri gana day, araŋ ma di mate no i ga te ga wane wo te. Insha Allah, ni ma si dinya, ni ma daŋ iri se a banda mo, ni ma kar iri se zinji yaŋ haro. Wo-din no ga naŋ da iri na video izo te day kay YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Sannan ma ni WhatsApp barmay, ni ma foto ize dake a boŋ, sannan ma ni foto ize dake a boŋ, wala ni foto ize kaŋ ga kaanu ni se day, ni ma dake a boŋ, ni ma maayo barmay ga daŋ ni ma wala hay fo ma daŋ. Kaŋ ga naŋ day i ma si bay hala application wo-din no. Kaŋ ga naŋ day i ma si bay hala application wo-din no, sannan mate kaŋ ni go ga diya. Ni ga ni foto dake a boŋ, ni ga tugu borey se i ma si du ga furo a ra, da WhatsApp no, da Facebook no, da Twitter no, da application kulu kaŋ ni ba no ni ga ba. Insha Allah, wo-din no nga no iri kande araŋ se hunkuna. Ni ma si dinya, ni ma daŋ iri se like, ni ma daŋ iri se a banda mo, ni ma zinji haro kar iri se. Wo-din no ga naŋ da iri na video izo te day kay YouTube ga kande araŋ se. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah, sannan mate kaŋ iri ka cabe araŋ se, sannan mate kaŋ ni go ga di WhatsApp wo go ya-cine. Wane kaŋ ni go ga di day foto ga boŋ wo. To, insha Allah, sannan mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni go ga di maayo no ga boŋ, foto mo no ga boŋ. Sannan mate kaŋ ni go ga di ya-cine WhatsApp no, da ni di a ni si bay hala WhatsApp no nga ne ya. Tun da ni ka ya-cine misali nga ne. Ni di nga ne ay kande se, ne me loko ka, ay me loko daŋ ga ka, ni di nga ne WhatsApp no, sannan mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, amma da ni ne mo ba sambu da manti ay no ci ni se ga ne WhatsApp no, ni si tara ga bay hala WhatsApp no, sannan mate kaŋ ni go ga di ya wo cine. Application kaŋ iri ga ba iri ma hanfaani nda, insha Allah, application no nga ne ya, nga no iri ga cabe araŋ se. Sannan kaŋ ni koy Play Store ya-cine, sannan mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Sannan mate kaŋ ni ma ka furo Play Store ya-cine, da ni ma ka ga hantum. Ni ma hantum X icon. Sannan mate kaŋ ni go ga di application nga ni kande se ya-cine beene. Sannan mate kaŋ ni go ga di ya, ni ma kar ya-cine, ni ma gorandi. Sannan mate kaŋ ni go ga di, iri wo na gorandi, kaŋ ni ma gorandi koyne. Da iri ma kar open. Inshallah, da ni na open kar a ga mayo feeri se ya-cine, a kande ni se mo ni ma daŋ ya-cine, sannan mate kaŋ ni go ga di ya wo ya-cine. Inshallah, nga ne ya, ni di nga ne a kande ni se application ay jama i booba. Application kaŋ ni ga ba ni ma haya barmay, foto barmay, ni ma koy ga sambu. Sannan mate kaŋ misali, iri ma ba iri ma YouTube foto barmay ya-cine. Inshallah, ni ga di YouTube nga ni kande a se nango, da iri ma ka iri ma guna nango no kaŋ i na hayo hantum foto. Nango wo, da iri ma kar. Inshallah, da ni na kar ya-cine, ni di a ga cabe se camera wala binde gallery. Iri kokara iri ga ba iri ma furo da foto, ni ga ba ni ma sambu sonda ga da kamera, ni ma furo camera. Da ni na foto sambu mo no a go gallery ra, ni ma furo gallery, furo foto sambu, sannan mate kaŋ ni ga kar da gallery. Inshallah, sannan mate kaŋ ni go ga di wo ya-cine. Da iri ma foto ize fo kaŋ iri ga ba iri ma dake a boŋ. Sannan misali mate kaŋ ni go ga di iri ma foto wane sambu ga dake a boŋ, sannan mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, inshallah, YouTube nango ni ga di i ga ne i ma sambu kaŋ ga WhatsApp no, ni di WhatsApp wane no haga boŋ, Facebook, ni di YouTube mo wane no haga boŋ, sannan mate kaŋ YouTube ya-cine no a go da. Day da ni ga ban day ni ga di nango beene i hantum done, kaŋ ni di boogo go i na done hantum day no ni ma kar. Inshallah, da ni na kar ya-cine ni ga di foto ga kar a boŋ, da i ne ni se ni maayo barmay, da ni ba ni maayo barmay, da ni ba ni mo ni fay da maayo yaadin, sannan mate kaŋ misali ma ni maayo barmay. Ni YouTube wo tuusu day, iri ma daŋ maa kaŋ iri ga ba. AS Ayuba. To, inshallah, sannan mate kaŋ misali ni go ga di ya-cine ni maayo barmay wo, ya-cine day, cine nga ni ga di beene nango i na hantum OK, day ni ma ka boŋ kar. To, inshallah, da ni ka boŋ kar ni ga di kande ni se talla yaŋ. Iri ma fatta ya-cine, sannan mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni di nga no a kande nango day iri ma kande haray wana, nangu kaŋ boogu wo day. Inshallah, ni ga di nga no ay cabe se kaŋ a te. Da iri ma fatta iri ma koy ga guna. Insha Allah, sohõ mate kaŋ araŋ go ga di nga ne ya-cine, nga no go nango. Ni ga na fota ka boŋ, ni di mo maayo barmay, sanda mate kaŋ ni di ya-cine. Fota kaŋ dake a boŋ, ni di mo maayo mo neeya. Ni ma kar ya-cine sohõ YouTube no a ga koy, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. To, ni ma daŋ ŋwa da laari saabu araŋ se da gana kaŋ araŋ go ga te iri se wane YouTube channel ra, zarma Niger Tech TV boŋ, mate kaŋ cine araŋ no, araŋ go ga iri gana nd'a, araŋ ma dira se, araŋ ma kar iri se subscribe, araŋ ma dira iri se like, araŋ ma kar iri se a banda mo, araŋ ma sambu zinjiyaŋ haro sambu. Wo-din no ga naŋ da iri na video te dake YouTube kaŋ no a si ka mate ni ma lokaci kulu. Insha Allah, sanda mate kaŋ iri na wane cabe araŋ se, iri no ceeci afo kaŋ no araŋ se koyne, araŋ ma kar iri se subscribe ga iri batu, araŋ ma dira iri se kararwa. Wo-din no ga naŋ da iri na video te dake YouTube kaŋ no a si ka mate ni ma lokaci kulu. Nangu iri ma ne araŋ se, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.